Panen mangga. Wah, panen mangga, panen mangga. Aduh, awas sana kepalaku. Nah, ini dia. Buat saya rujakan. Dapat banyak, woi. Aduh, Ros. Awas kena kepalaku. Nih, ngambil mangga buat rujakan. Ayo Mel. Oh, ini di sini ada nih. Woi woi Mel kan doha woman. Lai celi sang kelipat tu pun setoyo mangku. Iya betul ya mangku. Tu ya. Ruko setoyo tu wakin tase itu ya saya tu cuaca tu. Nah, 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 nah. Tuh. Aduh, kakak adik memperjuangkan mangga buat lotekan. Kilikulu, kilikulu. Kilikulu. Soalnya ini nggak bisa dibiarkan sampai matang, dimakan bajing, luncat. Mari. Wah, ini tuh yang cingan liha. Wow. Susu susu ya susu susu orang am saya nggak bukan nah susu susu nah berbuah nih lama nanti bakal panen nih daunnya udah sama mewah kan oi Nali. Wah, hentak oi. Wah, ndak kelihatan malah. Wow. Wow, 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 wow. Nemetak oi. Kilikulu, kilikulu. Oke, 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 oke. Oke, oke, kemprut. Oke, itu tahu. Ini bahwa hentak. Sua. Astama.阿達嘛是什麼意思嗎?日本話。什麼?日本話什麼東西?我不知道。你的頭啦。沒有。阿達嘛就是你的頭啦。是啊。阿達嘛孔古里。阿達嘛孔古里。什麼意思你知道嗎?啊,不知道很好。阿達古西。嗯。阿達古西阿達嘛孔古里,你聽懂嗎?還有六口腹。哦。 要开始包了，要不要开始吃？下个礼拜，下个月才有叔叔哈，叔叔，叔叔。哪里六个？这鸡猜的，我又不敢猜。 以后你来我家呀！哎，以后你来我的家呀，很多水果可以摘啦，你现在。哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈！阿朱，阿朱，啊，奶奶们，这个怎么办啊？回去会搞很久哎。好了，没有。哎呦，把它都 MR。 Untuk buat rujakan nah, dibikin jeruk. Yo, 有没有比较好削皮的那个刀子？在哪里？家里呀，苗栗呀。不是有买的那一个刀子没有？没有，我是说比较好削皮的那个。有啊，你买新的啊？好，绿色的哈。啊，对啊，你买新的。我都不好，我不好没关系了。应该我没有那么那个了，有东西可以用就好。你是要削啊？ 哦，我的那个东西多好多哦！哇，很多都，都开收。龙心都没有记载，那中桌什么没有记载？但老雕做什么？
这个什么要摘？那个有没有回来摘哦？这时候还没有。那个这一颗能吃这一颗，这一颗有那个吗？还没有。还没有吗？还是已经快熟了这一颗？这个可以了。哎，出来了，来哟！有出来了。有出来了。我刚才那个，哎呦，我刚才那个已经坏掉了。 Sibuk sibuk metik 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 mas semua ini manisa. Sibuk sibuk mangga mangga muda. Oh my god. Oh my god! Kita mau tangkin ni. Kita ni boleh sangat, cuma kau tangsun lah. Pang, pang saya tu hal lah. Tangsun. Wah, cung tu pun nong cer lah. Pun nong cer tu yang, tapi, tapi masih boleh cung lah. Saya cung di belakang lah. Saya kau mau tangkap. Jadi nanam tokeso tokeso mah manisah nggak bisa diambil karena ketinggian. Cuma untuk ditanam saja. Ada bunga ros di sini. Tapi kecil bunga rosnya. Nah, ini anggur Brazil nih, teman-teman. Anggur Brazil belum berbuah tapi ini tanam sama mantunya nenek. Ada bunga ini nih, tapi aku kalau mau nanam di mana ya nanti. Tuh, bunga agogo. Buat ditanam. Tiga, satu, dua, tiga. Wow, gede-gede ya, hentah-hentah. Gede-gede. Nah, ini chai, ini holy chai, holy chai. Holy chai. Ini kita chop dan itu tunggu ha. Oh, ada ya. Nah, itu. Dapat mangga sudahlah. Dapat mangga tuh. Lemer buat ujakan saya. Mantap jiwa. Oke teman-teman, terima kasih sudah. Tes. Bersih kan saya habis nyapu-nyapu. Ke sana. Tuh, anak rajin mah, anak soleh nyapu-nyapu, nolong nyapu-nyapu sedikit. Dikasihnya satu ember mangga untuk dibuatkan untuk saya ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.